Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Pertama-tama mari kita panjatkan puji serta syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian shalawat beserta salam semoga tercurah kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, kepada para tabi'in, tabi'in, dan semoga sampai kepada kita selaku umatnya hingga akhir zaman. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Pada kesempatan kali ini saya akan eh, berbagi informasi mengenai sebuah medikasi flu dan batuk. Nah, untuk alur pembahasan itu sendiri, yang pertama itu kita akan membahas sedikit mengenai apa itu sebuah medikasi, kemudian bagaimana sebuah medikasi untuk flu, dan sebuah medikasi untuk batuk. Nah, untuk yang pertama, nah, apa itu sebuah medikasi? Nah, menurut WHO, sebuah medikasi merupakan proses pengobatan yang dilakukan sendiri oleh seseorang, mulai dari yang pertama pengenalan keluhan atau gejala yang dialami, kemudian pemilihan obat, dan sampai penggunaan obat, yang tentunya sebuah medikasi ini dilakukan tanpa pengawasan dari tenaga kesehatan seperti dokter dan tenaga kesehatan lainnya. Dan untuk sebuah medikasi ini sendiri ada beberapa hal yang perlu diperhatikan. Yang pertama yaitu mengenali gejala penyakit yang sedang dialami, kemudian mengetahui obat apakah yang diperbolehkan untuk dilakukannya suatu medikasi, kemudian mengetahui cara menggunakan obat yang tepat, tidak lupa juga membaca informasi obat, dan berhati-hati terhadap efek samping ataupun interaksi obat yang nantinya akan dipakai. Nah, untuk informasi obat itu biasanya tertera pada kemasan masing-masing obat yang meliputi komposisi obat, indikasi, kontraindikasi, ada efek sampingnya, kemudian aturan pakainya, dosisnya berapa, dan eh, ada peringatannya juga, dan itu harus dibaca dengan seksama agar tidak menimbulkan efek yang tidak diinginkan. Nah, kemudian untuk jenis obat yang bisa dipakai untuk suatu medikasi yaitu obat bebas dengan tanda bulatan hitam dengan warna hijau di tengahnya, itu obat bebas, dan satu lagi yaitu adalah obat bebas terbatas. Nah, kedua obat ini bisa digunakan untuk suatu medikasi, eh, dan tentunya bisa juga dibeli tanpa menggunakan resep dokter. Namun meskipun begitu, untuk penggunaan kedua jenis obat ini tetap harus berhati-hati dan eh, harus sesuai dengan aturan yang tertera pada kemasan masing-masing obatnya. Nah, kemudian kita masuk ke suatu medikasi untuk batuk. Batuk itu sendiri sebenarnya merupakan respon alami dari tubuh kita, yang mana tujuannya yaitu untuk mengeluarkan benda-benda asing seperti debu ataupun virus yang masuk ke dalam tubuh kita, sehingga tubuh kita akan melawan untuk eh, berusaha mengeluarkan benda asing tersebut. Nah, batuk itu sendiri merupakan salah satu penanda dari adanya infeksi pada saluran pernapasan. Nah, batuk ini bisa menjadi gejala dari ISPA, bisa menjadi gejala dari adanya alergi, penyakit asma, TBC, sampai kanker paru-paru. Nah, untuk pertolongan pertama terhadap batuk itu sebenarnya tidak harus selalu langsung minum obat gitu ya. Bisa juga dimulai dengan banyak minum air putih, kemudian menghindari makanan yang merangsang batuk, seperti makanan yang berminyak, misalkan makanan yang dingin. Eh, Kemudian untuk jenis batuk itu sendiri itu ada dua, yaitu ada batuk kering dan batuk berdahak. Nah, kemudian jika memang diperlukan obat untuk menangani batuk ini, maka eh, jenis obat batuk juga itu perlu diperhatikan sebelum penggunaannya ya.
Jadi ada obat batuk untuk batuk kering, ada juga obat batuk untuk batuk berdahak. Nah, adapun untuk obat batuk kering atau antitusif itu salah satu contohnya itu dextromethorphan dan banyak di pasaran ya. Dextromethorphan eh, untuk zat aktifnya. Kemudian untuk obat batuk berdahak atau ekspektoran itu bisa menggunakan OBH, obat batuk hitam, guaifenesin, bromhexin untuk zat aktifnya, dan kedua jenis obat batuk ini mudah didapatkan di toko obat maupun di apotek apotek sekitar. Kemudian kita masuk untuk ke medikasi flu. Nah, flu itu sendiri merupakan sebagai penanda dari sistem imun tubuh kita itu sedang menurun. Akibatnya ada benda asing atau benda asing yang masuk dalam tubuh, yaitu virus. Nah, flu itu sendiri disebabkan oleh virus, dan pengobatan untuk flu juga yang pertama itu tidak harus minum obat, itu dapat dimulai dengan istirahat yang cukup, kemudian konsumsi vitamin C, karena eh, flu itu sendiri tadi merupakan tanda dari sistem imun tubuh yang sedang menurun. Nah, untuk meningkatkan kembali sistem imun tubuh yang menurun, ditingkatkanlah dengan mengkonsumsi vitamin C. Kemudian banyak minum air putih juga, itu membantu untuk penanganan flu. Nah, untuk obat flu itu sendiri itu tersedia banyak di pasaran ya. Eh, untuk obat flu itu sendiri tidak ada apa namanya, tidak ada satu tidak ada satu obat khusus eh, dari merek tertentu. Banyak bisa didapatkan di warung-warung terdekat, di toko obat maupun di apotek, dan penggunaan obat flu ini bisa digunakan tanpa resep dokter juga. Namun harus berhati-hati juga dalam penggunaannya. Salah satu contohnya yaitu di sini ada Ultaflu, itu termasuk ke dalam obat bebas terbatas. Nah, untuk penggunaan obat bebas terbatas ini perlu berhati-hati juga, dan digunakannya sesuai dengan indikasi dan aturan dosis yang tertera pada eh, obat tersebut. Jangan sampai kita minum obat tersebut sampai overdosis dan sebagainya, karena eh, sebagaimana obat itu adalah sebagai eh, satu racun, yaitu racun untuk membunuh virus tersebut, dan itu juga bisa berakibat beracun juga bagi tubuh kita jika pemakaiannya tidak sesuai dengan aturannya. Begitu yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.